Manera un i tur ta na altura, resientemente trahadornan di Selibon a tene un walk-out pa motibu ku e trùknan di rekohé shushi tabata dañá i no den un estado di siguransa pa e trahador por a ehersé su trabou. Debí na e ménos trùk ku a keda den sirkulashon, trahadornan a nan ta traha warda te kor nan lat di mardugá. Despues ku presidente di nan sindikato, señor Sherel Kwidama di AFBW a reuní ku direktiva di Selibon, trahadornan a regresá nan trabou, kaminda ku tur kos no a keda ku ken ei, manera Makamba ta bisa. Ya pa algun dia kaba nos a tuma nota di reunionnan ku ta tumando lugá na sede di sindikato AFBW den oranan lat di anochi. Por a tuma nota ku resientemente, pa ta eksakto djarason último, ku Selibon a saka un komunikado un bia mas indikando ku tin un retraso pa loke ta e servisio di rekohé shushi, pero no a indiká kiko ta e motibu. Nos a sigui mobilisá i informashon ku nos a bin logra disponé di dje ta indiká ku despues ku e trahadornan a bai den akshon últimamente no ménos ku sinku trahador a risibí un karta i òf a keda poné na altura ku na momentu ku nan kontrato kaba esaki lo no keda alargá, siendo ku nos tin informashon ku sigur un di e trahadornan aki ainda tin ku traha te ku den luna di sèptèmber 2022. Nos por a komprendé ku tin trahadornan tambe ku nan kontrakt ta kaba den luna di ougùstùs 2022, pero for di awor gerensia a duna nan tambe di konosé ku nan kontrakt lo no keda alargá. E situashon aki a pone ku awor E trahadornan ta sosteniendo nan koleganan ku ta bai pèrdè nan trabou, ya ku nan ta mira esaki komo reempresaya, ku esaki ta e motibu ku tin un retraso den rekogementu di shushi, esei nos no ta na altura di dje. Loke sí nos ta na altura di dje ta ku tin hopi reklamo di e trahadornan ku ta indiká ku nan ta traha sin haña nan overtime pagá, despues a kambia esaki pa time back, kual tampoko Selibon aparentemente no ta kumpliendo kuné, mientras ku pa loke ta e bòn di kuminda esaki ta tarda masha hopi mes promé ku e trahadornan risibí esaki. Mientras ku e sindikato no ta papiando nada, nos ta na altura ku a duna Selibon un ultimatum di 14 dia den un karta ku a keda resientemente entregá na señor Leito. Nos a purba drenta den kontakto ku señor Rutse Leito, kende ta direktor di Selibon pa medio di su sekretaria, pero no tabata dispuesto pa duna un deklarashon personalmente, pero sí pa medio di un di nan boseronan, ku por sierto ku te na ora di siere di nos boletin di notisia nos no a tende nada mas di e bosero di Selibon. Ami ta Giancarlo Maduro pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes.